Quelques tages et mi acetis tiunci libron, Outliers de Malcolm Gladwell, kai mi nun finlegis proximum quaronon de gi, kai la autoro prescribas en tiunci libro kial quelcae homo estes successae, kai kial aliae ne havas tiun successon, kai li prescribas usante diversae racontoi, li prescribas detale la kialoin. Kai inter alie li ancora dedicis chapitron al facto che se vi oni volas esti exempel successa musicisto oni devas ludi la piano un proximum 10.000 horoin do li diras che la nombro 10.000 estas grava por esti suffice bone in iu ein tasko do se vi volas paroli esperanton suffice bone vi devas elspezi proximum 10.000 da horoi di ne usis esperanton Anton kiel ekzemplo jes mi treege rekomendas tiun ĉi libron kaj jen ĉio kaj ĝis morgaŭ.